Ha heta mba'e umi mba'e he'íva katuete ñande ñaiméta avei identificado. Ñande sapy'ánte oiméne ñañeñandu avei ko salmístaicha. Che moirũmína ha ñahesa'ỹijo oñondive. Salmo 94, pe versículo 1 ha 2, upépe ko salmista he'i ke oĩ seguro ke Jehová ojapotaha la tekotevẽva oipytyvõ hag̃ua isiérvope. He'i ha'eha pe hués ihústova ha ome'ẽta umi iñañávape la omereséva. Ñande avei jaĩ segúro, ajépa, ke ko múndo ko'ág̃a sarambi, péro ko'ẽrõitéma oñemyatyrõta ko situasión. Péro lomímonte ijetu'ueterei jave la situasión, ikatu ñañeñandu hína pe he'iháicha pe versíkulo 3 guive 6 peve. Jaleemína ha jahechami, sapy'ánte ikatu ñañeñandu hína péicha. Upépe he'i, Salmo 94, 3 al 6. Jehová, araka'e peve piko umi iñañáva osegítante ovy'a? Ha'ekuéra ijejapoiterei ha opoipoínte ijurúgui. Enterove umi iñañáva oñemomba'eguasueterei. Jehová, ha'ekuéra ombohasa asy nde puévlope ha otrata vaieterei ne erénsiape. Umi iñañáva ojuka umi viúdape, umi extranhérope ha umi ityre'ỹvape. Sapy'ántepa reñeñandu péicha che hermano rehecháramo umi injusticia oĩva ñande jerére? Ikatu voi ñañeporandu pe he'iháicha pe versículo 3-pe, Araka'e peve piko jagueropu'akáta ko'ã mba'e? Name'ẽvéimango, ijetu'ueterei ningo. Normal ñañeñandu péicha che hermano-kuéra, porque enterovéva ñandeafecta ko situación. Ha ko salmista oñeñandu va'ekue upéicha voi ha omombe'u Jehovápe pe oración rupive, ojukuaávo umi mba'e oñandúva. Upévare iñimportánte jahasárõ ko'ã situasión, ñande jajepy'amongeta hína mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ñandéve ha avei mba'éichapa oipytyvõ va'ekue umi isiérvo yma guare, ani hag̃ua ñanekangy. Por ehémplo, ikatu ñamedita, jajepy'amongeta Daniel kásore. Daniel capítulo 6, versículo 4 al 28, ohechauka peteĩ situasión ijetu'uetereíva ha'e ohasa va'ekue Medo-Pérsiape. Daniel oĩ va'ekue upépe ha pe rréi omoĩ chupe como uno de los principales. Había tres jefes que lo ayudaban al rey a gobernar y él era uno de los principales. Umi ótro ndocha'éi hese ha upévare onohẽka peteĩ decreto he'íva ke ndaikatúi oñembo'e ambue Ñandejárape, ambue Diospe, ndaha'éiva pe rréi. Jetu'u ko situasión pórke oho directoite umi mba'e Daniel ojapóva oservi hag̃ua Jehovápe, pe adorasión ha'e ome'ẽva Ñandejárape. Mba'ére? Daniel tódo los día oñembo'e Jehovápe. Así ke, mba'épa ojapóta Daniel ko kásope? Ko léi ñanemandu'áke ha'e osẽ por 30 día, un mes, ikatu ja'e chupe. Ikatu kuri Daniel he'i, bueno, 30 día. 30 día nañembo'evéima Jehovápe, ha upéi ohasa rire pe situasión, añemoĩ jeýta añembo'e Jehovápe. Total, péicha ani ijetu'u chendive la situasión. Serápa ha'e ojapo péicha Daniel? Ajépa jaikuaáke ndaha'eiete péicha. Ha'e lomímonte oikuaa vove upe situasión, upe léi pyahu osẽ va'ekue, oho ha oñembo'e Jehovápe. Ohechauka ojeroviaha Ñandejárape. Mba'épa la konsekuénsia? Bueno, pe kastígo ha'e oñemombo va'erã chupe peteĩ yvykua pukúpe oĩháme león. Pe rréi ndaikatúi oanula upe dekréto, pórke por léi ha'ekuéra oselláramo upe dekréto ndaikatúi ojevy. Así ke oñemombo Daniélpe upépe. Jaikuaa mba'épa oiko, ajépa? Mba'evete asy, ni peteĩ arañita'i umi león ndojapói hese, ni nokarãi chupe. Así ke ha'e sano y salvo osẽ jey. Pe rréi ndoipotái va'ekue Daniel omano, ovy'aiterei. Ha mba'e ojapo? Umi otaky va'ekue Daniel-re, ko'ág̃a ojepoi pe, pe pozo, no? Pe yvykua pupukúpe, oĩháme umi león. Ha'ekuéra ha ifamiliakuéra. Mba'épa oiko? Og̃uahẽ mboyve pe pozo hu'ãme, ja ho'upaitéma chupekuéra. Mba'épa ikatu ñande ñaaprende che hermanokuéra ko situación-gui, ko ejemplo-gui? Bueno, que iñimportante taoiko la oikóva, ani ñamboyke Jehovápe. Taha'e ha'évape oñepresentáva ñandéve, upépe la ñañakãrama hatãvéva'erã Jehovápe. Sapy'ánte ikatu ja'e, bueno, Ijetu'u ningo la situación económica ha osẽ chéve ko trabajo. Añeacomoda hag̃ua afaltáta alguna reunión-pe. Porque total upéi añeacomoda ha aha jeýtama reunión-pe, es por un tiempo no. Jajapóramo upéicha ñaha'angátapa Daniel-pe? Ajépa ke nahániri. Ñande oiko la oikóva ñamotenonde Jehovápe. Ha upéi jaheja Jehová pópe. Jahecha mba'éichapa oipytyvõ Daniélpe, ajépa? Ñandéve avei ñanepytyvõta katuete. Ndaipóri dúda ke Jehová ñanemosãsóta hína. Upévare iñimportánte ñande ñantende mba'érepa hína jahasa umi situasión ijetu'úva. Jahasa hína pórke ñaime peteĩ múndo añáme, péro nañaiméi hína ñande año. Ñanemandu'a va'erã ke heta mba'e ojejapóva ko múndo añáme ndaikatuiha ñakambia, oĩ rupi pe aña poguýpe omboligáva umi héntepe iñaña hag̃ua ha hembiapo vai hag̃ua día a día. Péro jepe ndaikatúi ñande ñakambia ko situasión, ani ñamo'ãete ke umi iñañáva opyta reíta. Jahecha ko experiencia-pe ke Jehová oipytyvõ Daniélpe, ome'ẽ la imerecido umi iñañávape. Péro sapy'ánte upéva ndoikói automáticamente, ikatu heta ohasa heta tiémpore. Ha ikatu ñapensa, ha Jehová piko hesarái chehegui? Mba'ére piko ndojapói mba'eve? Bueno, che moirũmína o jahechamína Proverbios 24, 19 ha 20. Upépe ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande ñapensa mba'e actitúdpa jaguerekova'erã. Upépe he'i, Proverbios 24, 19 ha 20. Ani ndepochy umi iñañáva káusare. Ani reenvidia umi hénte añáme, pórke umi iñañáva ndohopukumo'ãi. Pe iñañáva lámpara oguéta. Así ke araka'eve ñande nañaimo'ãi va'erã ke umi ndoservíva Jehovápe oho porãve chupekuéra. Ha'ete ku ke osẽ porãva, ha'ekuéra oiko porã, ha'ete ku ovy'áva. Umi mitãrusu ha mitãkuña ikatu ohecha umi mitãrusu ko mundo pegua ojapo la ojaposéva, oiko la iñakãre, ha'ekuéra ha ikatu oenvidia chupekuéra, che avei aipota upéva. Péro ko texto ikláro, he'i ke ndohopukumo'ãi hikuái. Ñande ñaaguantáramo si jahapukúta. Upévare, pe actitud ñande jaguerekova'erã ha'éva pe he'íva Miqueas 7:7, ñaha'arõkuaa, ñaha'arõkuaa Jehováre, pórke ha'e katuete ñandesalváta. Upévare che hermanokuéra iñimportánte ko actitud, ñaha'arõkuaa. Péro ñaha'arõ aja, iñimportánte avei jahecha mba'éichapa ñande ñañekomporta, mba'épa jajapo ani hag̃ua ñañemomombyry Jehovágui, sino todo lo contrario, ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Pe versículo 7 del Salmo 94 ohechauka mba'épa algúna hénte he'i va'ekue Jehováre. Ha oĩ heta hénte oĩva ñande jerére he'íva avei upéva. Salmo 94, 7. Oiméne peẽ pehendúva, he'i upépe. Ha'ekuéra oiko he'i, Jehová ndohechái mba'eve. Jacob Jára ni ndopillái la oikóva. Oikómava nderehe upéva peteĩ tapicha he'íva upéva, no, Jehová o Ñandejára ningo ndohechái voi la oikóva. Ndojepy'apýi ñanderehe. Lastimosamente, debido a las enseñanzas falsas de la cristiandad, de la religión falsa, muchas personas no creevéi Ñandejára. Jepaha oiko noimerõguáicha hína Ñandejára. Upéva ikatu ha'e peligroso por dos razones. Porque ñande ñapensáramo péicha, ja'éta que Jehová nointeresái pe ñandéve ojehúva, ñaimeha ñande año, ndaikatuiha avave ñanepytyvõ. Péro avei oĩ ótro pelígro. Ñande ja'éramo ke Jehová ndohechái la ñande jajapóva térã oikóva ñanderehe, ikatu avei ñañepyrũ jajapo'imi avei pe noĩporãiva. Jaguerekóramo ko pensamiento, ndajaguerekomo'ãi en cuenta jatoma vove decisión. Ikatu hína mbeguekatúpe ñande ñanderovamokõi. Jajapo pe Jehová ojeruréva, jaju reunionhápe, predikasiónpe, péro ijyképe avei jajapo umi noĩporãiva. Upévare, ñande jaguerekova'erã en cuenta la he'íva Hebreos 4:13, Ndaipóri ava, ndaipóri mba'eve ni avave okañýva Ñandejáragui, sino ha'e ohecha ha oikuaa entéro mba'e, ha ha'e ñandehusgáta ñane rembiapokuére. Ajépa ikláro ko téxto? Ñande jajapóramo iporãva, Jehová ovy'aitereíta ñanendive. Péro avei jaguerekóramo ko actitud oguerekóva ko múndo, he'íva Jehová ndohechái mba'eve, ndaipóri mamove hendápe, avei ijetu'úta. Ajépa así que iñimportánte che hermanokuéra ko mba'e. Jehová ojepy'apy rupi ñanderehe, omombe'u ñandéve mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua ñañehundi. Ha ajépa jahecha porãma heta vése mba'éichapa Jehová ñandegia ijetu'u jave la situasión. Ndépa rehecháma Jehová pópe, Jehová po ijetu'u jave nendive la situasión? Oiméne ke si, ajépa. Ha'e siémpre ñandegia. Y como organización jahecha más claro todavía. Jahecha que siempre oĩ un paso adelante pe organización. Oiko mboyve algo, ya pe organización oĩma hína atento, ñandegia. Oikórõ guare pe pandemia, ndajajeperdéi mba'evete asýgui. Reunión, predicación, asamblea, ñaime cuidado, nañañandúi ñane año. Y así en muchos casos. Porque Jehová ñandegia jahávo hína ani hag̃ua ñañeñandu ñane año. Ha upéva oikóta avei amo gotyove. Ñande ikatu ñapensa mba'épa oikóta, ikatúta piko che agueropu'aka umi mba'e oútava. Ñande fiélramo ha jasegíramo umi instruksión pe Jehová gía, ikatúta. Nañaporandumo'ãi moõpa jaha va'erã, pórke oĩta la rrespuésta siémpre. Jehová oĩta upépe ñanepytyvõ hag̃ua. Upévare, che ermanokuéra, ñaime segúro ke Jehová araka'eve nañanderejareimo'ãi. Ha'e ha'éta hína peteĩ lugár isegúro porãva ikatúva ñanepytyvõ oimeraẽ mba'e oikóvare ñanderehe. Jahechamína avei mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ hína ko'ág̃a rupi. Pe Salmo 94, ko'ág̃a pe versíkulo 12. Salmo 94, pe versíkulo 12 he'i, Jehová ovy'a pe persóna nde rekorrehíva, nde ningo rembo'e chupe nde léi. Pehechápa mba'éichapa avei Jehová ñanepytyvõ? He'iápe pe korreksión reheve. Sapy'ánte ikatu jarresivi konsého, jarresivi disiplína. Entonces la pregunta ha'e, mba'éichapa che arreacciona oñeme'ẽramo chéve peteĩ konsého, peteĩ disiplína? Ahechápa hína como que, bueno, péva ou Jehovágui. Oiporu pe ermáno, pe ermána ikatu avei ome'ẽ chéve peteĩ konsého, o umi ansiáno ha jarresivi peteĩ disiplína. Ñaneumíldepa ha jaasepta? Jehová ñanepytyvõ avei péicha, pórke sapy'ánte ikatu ñañemomombyry'imi hína chugui, ha ha'e hekoitépe he'i, No, anína reho pe gotyo, rehóna péicha. Mborayhúpe, ajépa? Jahechápa hína upéicha? Peteĩ túva, ajépa okorrehi jave ifamíliape, peteĩ túva ohayhúva. Ndaha'éi ke ojapo upéva iñañágui, síno oipotágui ifamília osẽ porã. Ñandejára ha'e peteĩ túva amorós ha oiporu hína umi ansiáno ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Avei, Ñandejára Jehová ñanepytyvõ umi rreunión rupive, umi aty guasu, oiporu entéro mba'e ome'ẽva ñandéve iñorganisasión, kómo por ehémplo los programas de broadcasting, informe, jaguereko pe páhina jw.org. Ko'ãva Jehová oiporu hína ñandegia hag̃ua ha ñanepytyvõ hag̃ua. Jaaprovechápa hína che ermanokuéra ko'ã ajúda? Sapy'ánte ijetu'u ajépa jaleepaite hag̃ua entéro mba'e, péro jaaprovechápa la ikatumíva guive? Ñaimépa aténto ko'ã mba'ére? Péicha ñande jajapóramo, jahechauka hína ñañemoag̃uiseha Jehováre, ñaimeha aktualisádo ha Jehová katuete ñanepytyvõ. Ja'ékuri ke ñande jajapo va'erã álgo avei ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui Jehováre. Jehová he'i ñandéve, Eju ápe, che memby, che ra'y. Eju ápe. Ha ñande jaha va'erã, ajépa. Mba'épa las cuatro mba'e básico tekotevẽva jajapo ikatu hag̃uáicha siémpre ñaime Jehová ykére, ñaime pe imáhen jahecha va'ekuéicha, ñañakarama hatã hese? Bueno, pe estudio, jalee ha jaestudia la Biblia, ya hína peteĩ, pe reunión, predicación ha ñembo'e. Así que jaestudia, ñañerreuni, jasẽ japredika ha ñañembo'e Jehová. Iñimportánte ko'ã mba'e che hermanokuéra, ani jadescuida. Ha'ete ku peteĩ mesa, justo esta mesa tiene tres patas, ¿no? Pero hay mesa con cuatro patas, ajépa. Si la mesa está diseñada con cuatro patas, le saca una pata ha ho'a, ajépa. O ikarẽ, ndaikatúi reapoja eh, hi'ári algo, ikatu ho'a. Bueno, upéicha avei, Ñande ofaltáramo ñandéve una de estas cosas, ijetu'úta jasegi hag̃ua ha jagueropu'aka umi mba'e jaguerohasáva hína ha oútava amo gotyove. Así que che hermano-kuéra, Jehová ñanepytyvõta ñande jahejáramo ha'e ojapo upéva. Jasegimína jahesa'ỹijo Mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ hína ko'ág̃a pe versíkulo 14 ha 15? Salmo 94, 14 ha 15 he'i, Jehová ningo ndahesaramo'ãi ipuévlo, ni mba'eveichavérõ ndohejamo'ãi iñerénsia. Ha'e ohusgáta ha péicha oĩ jeýta hustísia. Ha entéro umi ivuénova okumplíta pe ojedesidíva. Ápe ohechauka porã ñandéve ke Jehová ndahesaraimo'ãi ñandehegui. Ha'e oĩta ñanendive. Péro oĩ vove ñanendive, serápa va ser todo color de rosa? Será ke ndajaguerekomo'ãi provléma? Ñandefiélramo Jehovápe, ijetu'úta. Jahasáta heta mba'e ivaíva. Ha hi'arive ñande ha imperfékto. Péva avei peteĩ mba'e oĩva ñande kóntrape lastimosamente. Jalucha va'erã con este mundo inícuo ha avei ñande imperfección. Péro mba'éichapa ombohovái ñandéve Jehová ko situasiónpe? Ko'ág̃a jahechami pe 94, 18 ha 19. Perdón, 16 al 19. Upépe he'i, Máva piko chedefendéta pe iñañáva che ataka jave? Máva piko osẽta che ládo umi hembiapo vaíva opu'ã vove cherehe? Jehová nachepytyvõi rire, ymáma che amano va'erãmo'ã. Che ha'érõ guare che pysyrỹi, nde rehechauka ne mborayhu. ha upéva chepytyvõ Jehová. Añekevrantaitereírõ guare ha pe kevránto che aho'ipa, nde chekonsola ha chembopy'aguapy. Ajépa iporãite! Jehová ojapo ko mba'e ko salmístare. He'i, Chepysyrỹitarõ guare, o chepysyrỹirõ, ha'e ja oĩma upépe ñandepytyvõ hag̃ua. Añekevrantaitereírõ guare ha pe kevránto che aho'ipa, Jehová chekonsola. Ha upeichaite avei Jehová ojapóta ñanderehe. Jehová ohechakuaa umi mba'e ndéve ha chéve ñandepy'apýva. Jajepy'amongeta meméramo umi mba'e Jehová ojapóma va'ekue ñanderehehápe, katuete ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahasa vove peteĩ situasión ijetu'úva, ipyahúva, ja'e, Jehová ningo chepytyvõ en aquella ocasión. Mba'ére piko nachepytyvõmo'ãi avei ko'ág̃a? Katuete. Jehová ojapo katuete opa mba'e he'íva. Upévare jajeroviakuaa ñanepytyvõtaha pe jehasa asy guasúpe. Ha'e oiméta ñande ykére. Ko'ág̃a jaleemína por favor Salmos 94, 22 ha ikatu ñamoĩmi pe imáhen omohu'ãva hína. Salmos 94, 22. Upépe he'i, Péro Jehová oñangarekóta cherehe. Ha'e ningo peteĩ lugár isegúro porãva. Ñandejára hína pe ita guasu ikatuhápe añemo'ã. Si, Ñandejára ñanepytyvõ ko'ág̃ama voi ha avei ñanepytyvõta hína oiko jave pe jehasa asy guasu. La hénte okyhyjepáta, he'íta ke ñande ha'e indefénso, péro jaguereko ajúda. Che oiméta ñanendive. Ha'ete ku pe túva, ajépa oñakarama hatãva ha'éva che aime ápe, che roipytyvõta. Jehová ojapo hína péicha. Ajépa ñanemopirĩmba ñapensávo upe situasión. Ha akóinte jajepy'amongetárõ mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõma va'ekue yma ha mba'éichapa ñanepytyvõta amo gotyove. Ha ndaha'éi upéva añónte, pe 23 jahechami mba'éichapa ha'e osolusionáta ko situasión, umi mba'e jahasáva. Jehová ohundíta umi iñañávape, umi mba'e vai ojapóva ha'ekuéra oupaitéta hi'arikuéra. Hembiapo vai ojerepaitéta hesekuéra. Si, og̃uahẽta pe tiémpo umi iñañáva oñehundietéta. Así ke Ñandejára ñanepytyvõ opromete ha ome'ẽ ñandéve ko'ág̃a protección espiritual. Ñandeprotehe hína ko'ág̃a ani hag̃ua mba'eve ñanemopiã o ñasẽ pe Ñandejára rapégui. No me, no, no ofrece ñandéve protección física, porque ikatu jaguerohasa peteĩ mba'e eh, ñande fiel rupi Jehovápe. Pero oikóramo upéva, jaguereko esperanza amo gotyove. Jehová ndahesarái hína umi mba'e jajapo va'ekuégui. Así que, che hermanokuéra, jahecha que jaguereko peteĩ túva ndaijojahái. Ikatu ñande ñapensa, pero bueno, pe ejemplo del túva ningo chéve no, ndopokói cherehe porque che túva ndaha'éi del todo amoroso. Pero oikóramo nderehe upéva, che hermano, che hermana, reguereko hína peteĩ túva si nderayhúva, si ojepy'apýva nderehe. Ha araka'eve nanderejamo'ãiva, ha'éva Jehová. Ha'e ndofallamo'ãi. Ñakonfia hese pórke oguereko pe podér ha pe mborayhu ojapo hag̃ua. Avei, ñamoĩkena ñande párte ñande. Jehová ja'e haguéicha oĩ con los brazos abiertos ñande añua hag̃ua. Ñame'ẽkena ñandejehegui, ñamoĩkena ñande párte ha jaasepta upe upe invitasión. Ha ame'ãke ijetu'uve la situasión, upépe ñañakarama hatãve hese. Péicha jajapóramo oiko la oikóva, ndajahejamo'ãi chupe. Pórke jaikuaáke ha'e oĩ hína ñande ykére. Ha'e nañanderejareimo'ãi. Upévare, ikatu ja'e che hermanokuéra ke Jehová katuete ñanepytyvõta hína. Principalmente ñame'ẽ gracias Jehovápe, péicha ou ñande hermano Joel ha y hembireko ha mi hermano okompañakue chupe. Rovy'aiterei péicha Joel ko conferencia porãitére me'õre ha gracias mante la pejumi haguére. Bueno, ko'ág̃a jahasáta segunda reunión-pe, jahejáta hermano Fabián Caro-pe ñemañaha. Bien, hermano-kuéra, poromokyre'ỹ enterovetévape ikatu hag̃uáicha ñañembo'ymi ikatúma guive, ha péicha añemoĩta en posición japurahéi hag̃ua pe purahéi número 131, oĩva asignado oñemoñepyrũ hag̃ua ko ñande estudio. Purahéi número 131 hérava Jehová ombojoaju va'ekue he'i. Oĩ basado en Mateo capítulo 19, versículos 5 ha 6. Japurahéi. Muy bien, ko semánape ñaanalisáta ko téma porãite, umi omendáva oñoamigoiteva'erã. Ha oĩ basado kóa ko téma Proverbios capítulo 18 versículo 24-pe. Ha upépe he'i, Oĩ amígo ñanderayhuvéva ne ermánogui, he'i. Mba'éichapa kóa ko téxto ojeaplika en el matrimonio? Bueno, upéva la ñaanalisátava kóa ko artíkulope. Upévare, mba'e la ñaaprendétava kóa ko artíkulope? Bueno, jahecháta mba'éichapa umi omendáva ovy'aséramo de verdaite imatrimóniope, ha'e va'erã oñoamigoite ha ohayhu va'erã Jehovápe. Dos puntos muy importante. Péro Ko artículo pukukue aja jadesarrolla porã hag̃ua ñarrespondéta tres puntos principales ñanepytyvõtava ñanohẽ el máximo provecho chugui. Jahecháta por ejemplo, mba'éichapa umi soltero ha solterakuéra ikatu oelehi porã iñirũrã. Upégui oñepyrũmba. Ajépa? Ha mba'épa oipytyvõta umi omendávape ha'e hag̃ua oñoamigoite? Mba'e mba'épa orekova'erã en cuenta hikuái ikatu hag̃uáicha ohupyty upéva? Ha osurgíramo algún problema, a veces ijetu'úva, bueno, pe última pregunta he'i, mba'épa oipytyvõta umi omendávape osegi hag̃ua unido oĩramo jepe ko'ã problema imatrimóniope? Así que ñanohẽta chugui heta provecho. Ñaime enteroite invitado japarticipa hag̃ua ha ñañepyrũta entonces ñaanalisa pe primer párrafo guive, ñane hermano Arnaldo oleéta ñandéve. Umi amígo ikalidáva ha'e peteĩ rregálo Jehová ome'ẽva ñandéve. Ha'ekuéra ohayhu Jehovápe ha ñanderayhu ñandéve. Avei ovy'a ñanendive ñandejavy'a jave, ñanekonsola ñañeñandu vai jave ha isinséro ñanendive tekotevẽramo ome'ẽ ñandéve konsého. Ha'ekuéra siémpre oĩ ñande ykére ñaikotevẽ jave, ha ikatu jajerovia hesekuéra. Ko'ãichagua amígo legálmente ñanemokorasõ rory. Porandu párrafo uno-pe he'i ñandéve mba'érepa ikatu ja'e umi amígo ikalidáva ha'eha peteĩ rregálo Jehová ome'ẽva ñandéve. Humberto? Si añetehápe la oĩrõ peteĩ amígo he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽpe, javy'a jave ovy'áta ñanendivéi, jehasa asy jave okompartíta ñanendivéi ai pe jehasa asy ha ikatúrõ ipoguýpe ñande angirũrõ ñanepytyvõta katuete. O sea que péa ohechaka hína peteĩ jopóiha añete jarekórõ peichagua airũ. Péicha, ajépa, Jael? Ángel haguéicha Proverbios 27.9, pe amigo ha'éva Jehová amigo avei, ome'ẽta ñandéve consejo iporãva, siempre isincero ha upéva ñanepytyvõva jasegi hag̃ua ñande fiel Jehovápe. Peichaite. ¿No? Excelente, Ismael. Oñekomentáma haguéicha ajépa Santiago 1.17 ha Proverbios 27.11, hermano Javier okomentáma haguéicha. Ajépa mba'érepa umi amigo ikalida porque ha'ekuéra ohayhu Jehovápe ha ñanderayhu ñandéve avei. Peichaite. Así que bueno, upépe jahecháma mba'érepa ha'e peteĩ regalo. Ñaanalisamivéna mba'érepa iñimportante ko asunto-pe matrimonio-pe, párrafo 2. Umi omendáva ovy'a hag̃ua imatrimóniope, iména térã hembireko ndaha'éi va'erã sólamente iñamígo, síno ha'e va'erã pe mehór amígo orekóva. Ha iñimportanteterei oreko hikuái enkuénta ke la ohupyty hag̃ua upéva tekotevẽtaha mokõivéva omoĩ ipárte. Ha'ekuéra ndoikuidáiramo ojuehe, ikatu hína ou oñoñandu ha'eño, ndovy'avéi ha ikatu voi ipochy oñondive. Péro osegíramo oñemoag̃ui ojuehe, oikóta chuguikuéra oñoamigoite ha orekóta hikuái pe amista iporãvéva ikatúva oreko oñondive mokõi persóna ko múndope. Ko artíkulope jahecháta mba'épa ojapo va'erã umi omendáva oiko hag̃ua chuguikuéra oñoamigoite. Péro jahecha mboyve upéva, ñaanalisamína mba'épa ikatu ojapo umi ermáno ha ermána oĩva soltéro oiporavo porã hag̃ua iñirũrã. Ñamoñe'ẽmína Mateo capítulo 19, versículo 6, Juan. Angelín, por favor. Upéicha rupi ha'ekuéra ndaha'evéima mokõi, síno peteĩntema. Upévare, ani avave osepara ojoehegui Ñandejára ombojoaju va'ekue. Muchas gracias. Entonces la pregunta, jareko en cuenta contexto, he'i párrafo 2. Mba'épa umi omenda, perdón, mba'érepa umi omendáva oñoamigoite va'erã? Ani? Jaleéma haguéicha Mateo 19, 6-pe, Jehová omoĩ peteĩ matrimónio ha ojoayhu va'erã peteĩcha, peteĩ ñe'ẽme ha oikóma va'erã oñondive siémpre Jehová oipotaháicha. Péicha, excelente. Mati. Seguramente que al principio no, ha'e bueno amigo omenda mboyve, pero omenda rire ha'eva'erã pe, pe mejor amigo. Ha che upéa que upearã ndaha'éi que osurgi para la casualidad, sino que tekotevẽ ojesforza mokõivéva omoĩva'erã iparte ikatu hag̃ua ovy'a pe matrimonio. Ha péicha noñandúramo ovy'a ha ikatu ojesufri upéva. Así que iñimportante tekotevẽ ñañeha'ã. Eso, peichaite. Mba'e pro, mba'e peligro-pa oĩ jadescuidáramo ko'ã ko mba'e? Sí, juez, por favor. Ápe ohechauka que ipeligroso porque ikatu hína ou oñeñandu ha'eño peteĩva, ndovy'avéi ha ikatu voi ipochy oñondive. Así que avave ndajaipotái upéva jepe. Ñande uvei ñañemoag̃uiseve ojoehe ñane rembirekóndi Ha péicha oikóta oñoamigoite ha peteĩ mejor amigo. Péicha, excelente. Juani? Ha avei ñande jaikuaa que de la misma manera que dos amigos se tienen que mantener en una relación, tienen que esforzarse por tener una buena relación, cada uno tiene que poner de su parte, de la misma manera como el matrimonio es una amistad, ambos tienen que poner de su parte para que cooperen en esa amistad. Peichaite. Si bueno, ñañepyrũta ñaanalisa, ¿eh? Mba'éichapa ikatu jahupyty py'a, pero antes jahecháta primeramente kóa ko, ko punto. Mba'éichapa ikatu eiporavo porã ne irũrã. Siguiente subtítulo, párrafo 3 y 4. Jadesidi mboyve álgo iñimportánteva, siémpre tekotevẽ japyta'imi ha ñapensa mba'épa oikóta jadesidíramo upéva. Ko'ãichagua desisión ningo ikatu okambiaite la ñande rekove ha upévare iñimportánte ñaanalisa porã la jajapótava. Peteĩ kristiáno omendaséva oelehíta hína mávapa ha'éta iñamígo térã iñamíga pára tóda la vída. Ha upéva ha'e peteĩva umi desisión iñimportantevéva. Jehová ningo okrea va'ekue pe matrimónio, upévare iporãitereíta jahekáramo igía jadesidi porã hag̃ua ko kásope. Ha'e oipota umi ermáno otopa hembirekorã ikalidáva ha oipota avei umi ermána otopa la imenarã ikalidáva. Ha Jehová siémpre oikuaa mba'épa la iporãvéva ñandéve g̃uarã. Upéicharõ, la Biblia ikatu hína ogia umi ermáno ha ermánape oelehi porã hag̃ua iména térã hembirekorã. Emoñe'ẽmína ko'ág̃a Proverbios capítulo 18, versículo 22. Eh, Justina. Pe pe ojoayhúva peteĩ tembireko peteĩ tembireko iguénava ojuhu hína peteĩ tesóro, Jehová oguerohory chupe. Péichaite, gracias Justina. Entonces la pregunta he'i ñandéve, párrafo 34-pe, mba'épa ikatu ogia peteĩ hermano térã hermana-pe olehi porã hag̃ua iñirũrã? Arnaldo? Sí, jahecha haguéicha ko'ã mokõi párrafo, ndaha'éi solamente que van a elegir a alguien que les simpatiza o que le cae bien, sino alguien para toda la vida, he'i. Y qué mejor más para tener en cuenta que a Jehová, que ha'e hína la originador del matrimonio, ha ha'e oipota que tanto hermano como hermana oguereko va'erã peteĩ persona de calidad ihendive aja. Ha ko'ápe osita Isaías 48, 17, 18, en parte he'i que Ñandejára Jehová ombo'e ñandéve para nuestro propio beneficio. Así que si Él tanto es originador como nos enseña para nosotros mismos salir beneficiados, qué bueno tener en cuenta el consejo que Él nos da mediante la Biblia. ¿Ya? Peichaite, ¿no? Excelente. Bueno, Rito. Ah, he'iháicha ko párrafo que es una decisión que uno toma para siempre, ¿no? Ha a veces upévare he'i que iñimportante uno opensa porã ha teĩ okambia imíarã la okambiátava tekotevẽ okambia, okambia imíarã he'i. Pero pe decisión jatomáva es para toda la vida, ajépa. Entonces upévare iñimportante ko'ápe ohechuka ñande mba'éichapa la omendasea hína opensava'erã, oñentende oñekonose porã va'erã el matrimonio, la inovia ndive, entonces upe rire oĩ hag̃ua ko matrimonio. Péicha, ¿no? Ndaha'eiete ko mundo pegua pensaháicha, he'iséta upéi mba'épa oiko, sino cada uno por su lado, ajépa. Nada que ver, algo muy serio. Eh, Ismael. Y sí, ha papachaite porque ohechauka ja jelema ojapo lleva 18, 22 ha y 40, Isaías 48, 17 a 18. Mba'érepa iñimportante jedecidi porã? Porque Jehová ocrea upe matrimonio ha upe familia ha upévare más importante opensa umi umi hermano, cada hermana ikuaa umi ikalidáva orekóva upe cualidad Jehová oguerekóva. Peichaite. Así que bueno, pépe jarekóma entonces peteĩ idea moõguipa ñañepyrũ jaheka pe guía, pero mba'e entorno-pe jahekava'erã? Ha péichata ko'ág̃a pe párrafo 5-pe. Jajebautisávo oikóma ñandehegui Ñandejára amigo. Upévare oiméramo remendase rehekava'erã ne ména térã ne rembirekorã Jehová amigokuéra apytépe. Rejapóramo upéicha rehechaukáta hína rerrespetaha Jehová he'íva, ha ikatúta ere ne ména térã ne rembirekóre ha'eha peteĩ rregálo Jehová ome'ẽ va'ekue ndéve. Upéicha rejehekýita avei heta provléma orekóvagui umi omendáva peteĩ ndaha'éivare Jehová siérvo. Aníkena repensa iporãha rejegusta peteĩ ndaha'éivare Testígo. Ndaipórigui ermanokuéra apytégui ni peteĩ ndegustáva ne irũrã. Ha naiporãmo'ãiete avei repensáramo ikatuha ejegusta peteĩ persónare reimo'ãgui upéi ha'e oñepyrũtaha avei oservi Jehovápe. Párrafo 5 oporandu ñandéve, Mba'érepa umi omendaséva oelehiva'erã iñirũrã Jehová siervokuéra ojebautisáva apytépe? David? Upépe oĩsita Primera a los Corintios 7:39, opakuévo he'i ke umi omendaséva ikatu ojapo upéva, ha'éma guive peteĩ persóna oservíva Ñandejára. Así que ndaha'éi opcional, ndaha'éi ke oho porãta rejapóramo upéva, nderejapóiramo upéva oho porãta avei ndéve, sino que ha'e directamente he'i ke umi omendaséva ohekava'erã umi oservíva Jehová ohayhúva chupe ha ha'éva Jehová amigo avei, porque upéva la ko artículo ñanembo'éva que pe persona ha'eva'erã ñane amigo para toda la vida. Péicha. Ha jajapóramo upéva mba'e jahechauka hína. María Daniela. Ha péicha jahechauka jarrespetaha Jehová he'íva, no? Porque péicha ñamoĩ en práctica umi consejo ha'e ome'ẽva ñandéve la Biblia rupive. Péicha. Mario, por favor. Y claro, no respetar las normas de Jehová, Pablo lo explicó muy bien en la segunda carta a los Corintios 6:14, de no estar bajo un yugo desigual con los no creyentes, ¿no? El agricultor en las épocas antiguas no iba a usar dos animales distintos para trabajar juntos, ¿no? Pues si usaba uno grande y uno chiquito, el chiquito iba a sufrir para seguir el paso al más grande y el más grande también iba a tener que trabajar el doble. Bueno, eso lamentablemente es lo que pasa cuando alguien busca, porque dice que en el pueblo de Jehová no encuentra a nadie, se casa con alguien que no es creyente. Después entonces ahí vienen las desvanencias con el tiempo, ¿no? Uno quiere hacer una cosa del mundo y otro quiere hacer las cosas de Jehová. Entonces se le hace muy difícil. O también busca la justificación, dice, no, es muy bueno, seguro que más tarde se va a hacer testigo de Jehová. Entonces vemos, como se comentó, es bueno respetar los principios que nos da Jehová, va a haber muchas bendiciones y buscar un esposo o una esposa que sea del pueblo de Jehová. Muy bien, peichaite, Mario, ¿no? Excelente. Así que bien, pépe jarekóma entonces peteĩ panorama general, pero hay otras cosas ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha jaila un poquito más fino a la hora de buscar a alguien, ¿no? Ha upéi jahecháta mba'éicha ñanepytyvõ el párrafo 6 a 7. Jaikuaaháicha, ndaha'éi ku entéro umi ojebautisáva oikoitétaha ne ména térã ne rembirekorã. Upévare oiméramo ndegusta hína peteĩ persóna, epensamína ko'ã pregúnta iñimportantevévare. Mba'éichapa otrata ihentekuérape? Imba'erechakuaa ha irrespetuósopa? Máva mávapepa oiporavo iñamigorã? Mba'éichapa orreaksiona oĩ jave opensáva diferénte chugui? Oñemohatã piko ha'e he'ívapente? Térãpa naiprovlémai oasepta hag̃ua ótro suherénsia ndohóima guive la Biblia kóntrape? Mba'épa opensa pe plátare? Ikatu avei repensa ko'ã pregúntare, Ohechaukámapa pe persóna chegustáva ohayhuetereiha Jehovápe? Oñeha'ãmbaitépa hína oreko hag̃ua pe kondúkta pyahu? Chepytyvõtapa aservi porãve hag̃ua Jehovápe? Roguerekópa la mísma méta Jehová servísiope? Ikatútapa oiko chugui pe mehór amígo térã amíga? Oimérõ nde ha'e peteĩ ermána, Ikatútapa pe ermánogui oiko ne amigoite ha omoakã porã pende rogapy? Oiméramo nde ha'e peteĩ ermáno, ikatútapa pe ermána nderrespeta la Biblia he'iháicha neimperféktoramo jepe? Jaikuaaháicha eikotevẽtamante tiémpo ekontesta hag̃ua ko'ã pregúnta. Upévare eñeha'ãkena eikuaa porã pe persóna ndegustávape edesidi mboyve remendátapa hese. Porandu párrafo 6 ha 7 he'i, Mba'e mba'épa ikatu oñeporandu umi ojegustáva? Elena? Mba'éichapa otrata ihentekuérape? Máva mávapepa oiporavo iñamigorã? Muy bien, excelente, Elena. Mba'ére iñimportánte ko'ã pregúnta? Jaháta de a poquito, no? Mba'ére iñimportánte ñarresponde ko'ã pregúnta? Eh, Humberto? Ñanemandu'árõ hína oñepyrũkuévo péa kuri de que péa peteĩ decisión iñimportantetereía okambiáta, ndosegimo'ãi ñande rekove osegiháicha hína, orekóta algún cambio, o para bien o para mal, ndohomo'ãi iguales. O sea, partiendo de esa base ohechaka avei hína de que no cualquier hermano o hermana bautizado peteĩ garantía de que la situación oĩ porãtaha ha ñane amígotapa. O sea que ápe ohechaka cosa ñatomárã muy en serio jasegi hag̃ua hína peteĩ relación ñamañárõ hína con interés peteĩ tapicha. Péicha, peichaite. Eh, Mati? Ha oiméne ko'ã porandu jarresponde hag̃ua peteĩ tapichápe orrequerí tiempo, ¿no? Porque algunas preguntas iporãiterei, ¿no? Que ohechaukáma pe persona chegustáva ohayhueterei Jehovápe, ¿no? Otro he'i, este, he'i chepytyvõta aservi porãve hag̃ua Jehovápe, oguereko la misma meta. Entonces ko'ã mba'e oiméne ndaha'éi que un día, un tiempo considerable ha omaña va'erã pe otro mba'épa ojapo hembiapóre, no? Ha péicha ikatu este oipytyvõta oiporavo porã hag̃ua ha péicha en el futuro oñeme'ẽta en cuenta ojapo porãiterei. Claro, peichaite, Gustavo. Ha jahechamaháicha jeva pe regalo ramo ome'ẽ ñande Jehová ha jepe. Ha ha pe Jehová ikalidaiterei porque ome'ẽ ñande regalo, pero a la vez avei ko'ã pregunta rupi ha'ete che he'i ñande elegí nde gustoitépe, upe iporãvéva ndéve g̃uarã elegí. Ajépa. Ha upéva iñimportante ajépa he'i haguéicha ahí hermano Matías, ja orrequerí tiempo ñande partido lado ajépa jajepy'amongetávo, jahechami cualidades oguerekóva, ha péicha jajapóramo ajépa jahechakuaáta hína añetehápepa ikatúta hína ñandepytyvõ ajépa péa ko jaelegítava ja ñamombareteve hag̃ua constantemente ñande amistad Jehová jajépa. Así que jahechakuaána siempre ajépa ko'ã porandu rupi ikatútapa oservi ñande como regalo ha ani jajapura ha jaelegi píntarente mba'e, sino que jahechámi cualidad iporãva orekóva ha péicha ikatu hag̃uáicha ja'e, bueno, Jehová ome'ẽ chéve tĩ jopói iporãitereíva. Claro, peichaite. Belén? Claro, pero ñambohovái hag̃ua, ñambohovái porã hag̃ua ko'ã porandu jaikuaa va'erã mba'e ñande ñapensa ko'ã mba'ére. Por ejemplo, mba'e ñapensa plátare, mba'eichagua, mba'éichapa jatrata umi hentekuéra, mba'e métapa ñande jareko. Entonces, primero tenemos que conocernos a nosotros mismos para saber mba'e ñaha'arõ de la otra persona. Por eso es muy importante poder respetar una edad para poder hacerlo, porque cuando uno es muy joven, todas estas respuestas no las tiene. Péicha, no? Peichaite. Excelente. Muy bien. Ani. Ha upearã Jehová oipota ñahendu chupe. Ña he'íma kuri el salmista he'íma kuri aipotaite pejapo la che ajeruréva pevéme, he'i Jehová. Ha upéi ko'ág̃a oĩ el apóstol Pablo a los Colosenses avei he'i oiméramo oguereko alguna cosa oñeacostumbráva ndojapo porãi, upéicharõ ojapo porã hag̃ua ikatu hag̃uáicha okambia como si fuera peteĩ ao pyahúicha omonde mbeguekatúpe ohóvo. Ha upéicharõ ikatúta avei ojuhúramo la iñirũrã ojuehegua, upéichape Jehová oguerohorýta chupekuéra ha ha'ekuéra avei ovy'áta henondépe. Péichaite, no? Excelente, muy bien. Jahecháta ko'ág̃a ótra ayuda ma oipytyvõta umi omendasévape otoma hag̃ua la mejor decisión, párrafo 8 y 9. Peime aja de novio, ifasilvéta ndéve edesidi porã hag̃ua eñeha'ãramo eikuaa porã pe persónape. Ehupyty hag̃ua upéva tuicha ideprovéchota ndéve la opensáva hese umi ótro. Ikatu voi eporandu mba'épa opensa hese umi ermáno ha ermanakuéra oĩva ikongregasiónpe. Pór ehémplo, he'ípa hese hikuái iñumílde, iñamávle ha noñemohatãiha ha'e he'ívape? Peteĩ ermána hérava Sara oikóva Guayana Francésape, omenda va'ekue peteĩ ermáno héravare Daniel. Sara he'i, Che aaverigua va'ekue mba'épa opensa Daniel rehe umi oikuaáva chupe. Umíva apytépe ikompañéro de prekursorádo, peteĩ ansiáno ikongregasionpegua, umi amígo reikuaa porãva mokõivévape ha avei umi ermána oĩva ikongregasiónpe. Oikoitéta avei ikatúramo eñemongeta porã ne nóvio térã ne nóviandi ha eporandu chupe oĩpa álgo yma guare térã ko'ãgagua tekotevẽva reikuaa. Mba'érepa? Pórke ndereikuaáiramo umi mba'e ko'ág̃a ikatu hína amo gotyove tuicha pendeperhudika pene matrimóniope. Oiméramo oĩ álgo isériova ne nembodudáva hína, térã umi ne amígo isinséro he'íva ndéve ohechakuaaha algún pelígro, aníkena epensa ko'ã mba'e vyroreiha. Mba'érepa? Pórke ko'ã mba'e nepytyvõta edesidi hag̃ua iporãtapa remenda hese térãpa nahániri. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa la Biblia ikatu oipytyvõ umi ermáno ha ermána omendámavape. Porandu párrafo 8 y 9 he'i, Mba'épa ikatu oipytyvõ umi oĩvape de nóvio odesidi porã hag̃ua? Ha ikatu avei jareko en kuénta pe ilustrasión. Máximo. Bueno, umi oĩva de novio ikatu oikuaa porãve iñirũrã oporandúramo mba'épa opensa hese umi ermáno ha ermanakuéra, ha oñemogetáramo iporã iñondivikuéra. Avei oĩramo peteĩ mba'e isériova ombopy'ajevýva chupekuéra, ani oheja rei upéva, pórke upéva ikatu oipytyvõ odesidi porã hag̃ua omendátapa térã nahániri. Peichaite, David. Ahí me gusta la imagen, porque ko'ág̃a jaiko peteĩ tiempo la gente oñecomunicaiterei la, por redes sociales, celular, videollamada, pero ko oportunidad ojehechaukáva ko imagen ikatu jahecha mba'éichapa oactua la novio, la novia umi gente apytépe. Entonces upéva ikatu ome'ẽ chupe la seguridad térã ikatu ohechauka la mba'éichapa ilája. Entonces oikoite la ko ilustración porque upéicha ojapóramo umi mitãrusu katuete ohecháta umi mba'e oikotevẽva ha oelehi porãta. Peichaite, excelente. Jai. Avei porãiterei la ojapo va'ekue Sara, no? He'iháicha Máximo, ha'e oporandu oinvestiga mba'épa mba'e reputación oguereko inovio. Ha péicha ikatu oikuaa porãve, porque a veces ñaimérõ de novio a veces jahecha las cosas color de rosa. Péro ñaatende va'erã mba'e reputación oguereko, mba'éichapa ótro ohecha chupe, porque péicha ome'ẽ ñandéve peteĩ indicio, no? De la clase de persona que es. Claro, peichaite. De hecho, Iñinteresante pe párrafo ko 9 omencionaba avei, oĩramo algo isériova, alguna duda jarekóva, peteĩ alerta upépe. Allá no va total, con el tiempo va a mejorar o va a cambiar seguramente. Ikalidaiterei, o sea, ijyketerei, seguro que... Joel, por favor. Iñimportante oñemongeta hikuái pe témare, ajépa, porque ikatu hína ndojeguerekóiramo en cuenta umi mba'e upe tiémpope, amo gotyove ikatu operhudika chupekuéra. Claro. Ha upéi ijetu'uvéta la situación. Ajépa. Mba'e cualidad ohechauka hína peteĩ hermano o peteĩ hermana oĩva de novio omombe'úramo chupe alguna cosa orekóva derecho pe otra persona oikuaa upe moméntope. Hablando de este punto, ¿no? Belén. Claro, iporã omombe'úramo chupe, porque primero que ñane sincero era, y después que umi trauma del pasado o cuestiones que ñande mismo jajapo vai o lo que sea, ikatu ou jey o sea, en el futuro. Y eso puede perjudicar a nuestro marido, a nuestro cónyuge. Entonces, ñande honrado va'erã. Tenemos que contar esas cosas como tal vez sin justificar o sin decir no me di cuenta, no quise, tuve miedo, tuve timidez, lo que sea, porque bueno, la comunicación tiene que ser tan profunda y tiene que llegar a un punto en el que todas esas cosas que realmente marcaron la vida de uno, pe otro oikuaa mante va'erã. Claro, peichaite, ¿no? Ndaha'éi sincera umi mba'e. Ha péicha jahechauka pe amor cristiano avei a la otra persona. O tekotevẽramo toma decisión, bueno, la otra persona otomáta, ¿no? Excelente. Muy bien, ñaanalizáta ko'ág̃a, bueno, ko'ápe jahecháma todo lo que tiene que ver con el proceso, principios prácticos, oipytyvõta peteĩ persónape oelegi hag̃ua iñamigorã para toda la vida. Una vez que oelegi iñamigorã, jahecháta ko'ág̃a el siguiente tema, he'i, Pehasa tiempo oñondive peñemoag̃uive hag̃ua ojuehe. Párrafo 10. Umi omendáva oñomoag̃uive hag̃ua ojuehe, ohasámante va'erã tiémpo oñondive hembiapoitereíramo jepe hikuái. Péicha ha'ekuéra orekóta la oportunida omombe'u hag̃ua ojupe mba'épa ohasa káda día, mba'épa opensa térã oñandu, ohechauka hag̃ua ojoayhuha térã ojediverti hag̃ua oñondive. Párrafo 10 he'i, Mba'érepa iñimportánte umi omendáva ohasa tiémpo oñondive? Justina? Ha péicha ohasa oñondive hikuái orekove tiempo oĩ hag̃ua junto, ikatu hag̃uáicha omombe'u ojupe mba'épa ohasa kuri, aunque el marido o sea la esposa ikane'õrõ jepe ha oreko mucho ocupación oipe'áva peteĩ tiempo'imi ikatu hag̃uáicha oĩ oñondive hikuái ha oñemongeta hag̃ua ikatu hag̃uáicha omombe'u ojupe hikuái mba'épa ohasa kuri ha mba'épa ndohasái ha upéicha ohechukáta la el cariño siempre hace cosas divertidas juntos ha péicha avei ohasáta upéva hikuái oñondive. Claro, peichaite. Santi? Pasar tiempo juntos fortalece su amistad y matrimonio. Muy bien, peichaite, Santi, ¿eh? Excelente ne comentario. Pero mba'épa ikatu omoĩ en peligro ko'ã mba'e odebilita ohóvo. Jahechamína párrafo 11-pe. Umi omendáva ha'éramo oñoamigoite ovy'aitereivéta hikuái oñondive ke la ojuehe'ỹ. Jaikuaaháicha ndaikatumo'ãi oiko hikuái oñondive tódo el tiémpo, péro ohasáramo hikuái hetaiterei tiémpo omombyry ojuehegui ikatu hína ipeligróso. Por ehémplo, algúno oho omba'apo ha'eño ótro paíspe, ha upéicha rupi ohasa heta tiémpo mombyry ifamíliagui. Ikatu ningo añete ogana hetave pláta ojapo rupi upéicha, péro amo ipahápe upéva ikatu ogueru hetaiterei provléma imatrimóniope. Párrafo 11 he'i mba'épa ikatu omomombyry ojuehegui umi omendávape. Ismael. Ha ajépa párrafo ohechauka porã ñande ajépa ha jatuiáma hasa ko ñemaña iñimportante ajépa he'i, por ejemplo algún oho omba'apo mombyry ajépa, omba'apoiterei ndojapói pe tiempo oĩmi ajépa, ikatu hag̃uáicha oĩ oñondive ajépa matrimonio-pe. Upéva ha'e peteĩ trampa mortal ajépa Satanás oipurúva avei ajépa cualquier cosa inquietud ñandejopýva ikatu oipuru ko'ã método avei oñemomombyry hag̃ua la matrimonio ajépa. Pero ikatu hag̃uáicha ñande amigoite he'i ajépa kuri pe otra parte-pe pe matrimonio, jajapo tiempo ha ñaime oñondive jahecha mba'éichapa ja ñamombe'u jupe umi cosa cosa ñandepy'apýva. Pero ñaimérõ ijetu'u hína péva. Peichaite, Arnaldo. Sí, pe parte paha omenciona un ejemplo de cuando uno viaja a trabajar en el extranjero, tal vez no sea nuestro caso, pero ikatu ñapensa que ko'ápe Rosario, en muchas partes de Argentina, jaguereko pe horario laboral casi todo el día. O, si en caso del matrimonio que ambos trabajan, horarios diferentes de trabajo. Así que ya aprovechaba era umi tiempito jaguereko ñande hembirekóndi, tiempo de calidad. Ikatu hag̃uáicha ñamombarete pe matrimonio porque ko sistema está diseñado para disolver lo que son los matrimonios y traer problemas siempre. Peichaite, ¿no? Ajépa. Si bien apo ñamenciona ko'ã ko ejemplo, ¿no? Iporã avei mba'éichapa Arnaldo comenta lájape otro punto. Oĩpa alguna otra cosa ikatúva omomombyry mbeguekatúpe umi omendávape ojuehegui, odebilita ohóvo la amistad, pe relación. Jokurrípa alguna idea? ¿Alguna otra cuestión? Jael? Upépe, aunque he'i del trabajo, ¿no? Que trabajamos mombyry, pero hoy a veces ocasiones que el matrimonio se divertí separado, ¿no? O oho de vacaciones separados. Hoy a veces heta caso oiko upéva, pero upéva ha'e peteĩ trampa. Peichaite, ¿no? Excelente. Así que Pepe ya con una idea más. Así que, oĩ la peligro. Pero jahechamína párrafos 12 y 13, pe, jahecháta algunos matrimonios mba'épa ojapo. Jahechamína mba'épa ojapo unos cuantos matrimonios siempre ohasa hag̃ua tiempo oñondive. Peteĩ hermana hérava Lea oikóva Guámpe he'i, Che ménape ha chéve igustoiterei rojapo heta mba'e oñondive ha casi nunca ndorojapói arreglo ni ndoroaceptái invitación roho hag̃ua rojapo algo ojuehe'ỹ. Ótra ermána hérava Roxanne oikóva Estados Unídospe he'i, Ore ningo hetaiterei roreko rojapo va'erã, upéicha rupi rohechakuaa oréve ou porãha roplaneáramo mba'e moméntopepa rohasáta tiémpo oñondive. Peteĩ ermáno hérava Damien oikóva Fránciape he'i, Ore rohechakuaa iñimportanteha jajadapta ojuehe ha kon el tiémpo jadisfrutáma voi jajapóvo umi mba'e ogustáva ñane irũme. Ha ótra ermána hérava Katy oikóva Estados Unídospe he'i, Sapy'ánte roheja voi la ore teléfono ótro ládo pono oredistrae. Péro oĩ peteĩ mba'e iñimportantevéva, umi omendáva ojapo va'erã oñondive heta mba'e Jehová servísiope. Peteĩ ermána hérava Myriam oikóva Fránciape he'i, Pyharevete roleéma oñondive ore Biblia, upéi rokomenta mba'épa oregusta la rolee va'ekuégui ha mba'éichapa ikatu rojapo la roaprendéva. Chegustaiterei ningo upéva. Upéi Miriam he'ive, Igustoiterei avei chéve roñembo'e oñondive, pórke upéicha jave ahechakuaa mba'eichaitépa che ména ohayhu Jehovápe. Ha Katy pe ermána angete ñañe'ẽva hague he'i, Ore rovy'aiterei rosẽ jave oñondive predikasiónpe, upéva la oregustavéva. Legálmente igustoiterei roñe'ẽ jave ótrope Jehováre. Upéva oremoag̃uive ojuehe ha avei siémpre roaprende álgo ipyahuvéva ojuehegui. Párrafos 12 ha 13, párte A he'i, Mba'épa ojapo unos kuánto matrimónio ohasa hag̃ua tiémpo oñondive? Jareko pe ilustrasión avei ikatu ñakomenta. Justina? Ko'ápe jareko pe hermana Lea, por ejemplo, ha'e he'i que igustoiterei ojapo heta mba'e oñondive ha casi nunca ndojapói arreglo sin otro, sino que ha'ekuéra he'i que ha'ekuéra ojapo arreglo oñondive ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohasa oñondive todo el tiempo ha ojapo servicio de Ñandejára. Péicha, muy bien. Matías. Che gusta mba'épa la ojapo Roxana, no? Porque he'i que ore hetaiterei rorekova'erã rojapova'erã, pero dice rohechakuaa oréve ou porãpa roplaneáramo, no? Este, entonces iporãiterei, y principalmente umi cabeza de familia jaikotevẽ upéva, no? A veces he'i sí, ya vamos a hacer, jajapóta, pero si ndaipóri plan, upéva este, ndosurgíta, entonces este, jahekava'erã, entonces ikatu jasorprende umíva ha ou porãta porque ñaikotevẽ. Péicha, ¿no? Excelente. En el traqueteo del día a día es fácil de que asala tiempo pya'e, ¿sí? Entre una y otra cosa, ojehasa umi punto importante. Mba'e otra cosa, otra idea ikatu ñakomenta? Por ejemplo, hermano Rito. Pepe ochucati nota lleva ñanderaha Talatia 2020 y pico haguápe. Ohechuka ñande ejemplo importante a veces congregación pe mismo. Mba'éichapa heta trabajo jareko ha ajépa a veces ñañeinteresava'erã ñane hermanokuéra, ñane hermana, ñaipytyvõ chupekuéra, he'i. Pero siempre lo más importante ha'e Jehová ha upe rire ou ñane rembireko. Entonces ko'ã mba'e ohechuka mba'érepa iñimportante siempre jaguereko presente incluso uno omenda mbogue ko'ã mba'e. Peichaite. Dani? Ha he'iháicha Amós 3, 3, ohechauka ke ikatu hag̃uáicha jaha peteĩ tapére ñaime'arã peteĩ ñe'ẽme siémpre. Ndajejapói'arã ótro lájara ndaha'éiva ñane ména o nembireko, ikatu hag̃uáicha oiko porã ñande rogapýpe ha Jehová oĩ upépe ñanendive. Péicha, David? Ahí se nos da la, la imagen porque ohasa tiempo oñondive, ndaha'éi tanto gasto ikatu ja'e, jaha peteĩ plaza. Ha upépe oĩ la mesápe la iteléfono aparte, no? He'iháicha peteĩ hermana ko'ápe, pono odistrae la atención, porque oplanea porãramo, pero oipurúramo la iteléfono, bueno, no hay la de tanto de provecho, no? Peichaite, no? La principal distracción hoy en día, Jael. He'íháicha pe párrafo 13 la univéva pe matrimonio ha'e umi mba'e jajapóva Jehová servicio-pe. Ha upévare iñimportante porque aunque jahasa tiempo congregación-pe umi hermanokuéra ñasẽ oñondive, jajapo estudio, revisita, iñimportante avei he'ihaguéicha Miriam que igusto ñasẽ ñasẽ che, por ejemplo, che irũ, no? Jajapo hag̃ua estudio, revisita, así que péicha ikatu ñamombarete oñondive. Peichaite, excelente. Arnaldo? Sí, che gusta que cada experiencia omyesakã ko mba'e ñepyrũrã que el interés sincero hacia la otra persona y de buscar algo en común que les gusta hacer. Como dice 27:17 de Proverbio, eh, que un hombre hace mejor a su amigo, así como el hierro afila el hierro. Así que interesarse hacia nuestro irú de la vida, ikatu esto hará que se fortalezca mucho más que el hierro la amistad tanto entre uno con otro y con Jehová. Péichaite, muy bien. Por ahí destacado por el principio. A la parte B de la pregunta, el párrafo 12 y 13, he'i mba'eichaite pevépa iñimportánte ñane ména térã ñane rembireko. Ha ñarresponde hag̃ua ko pregunta ikatu jahecha pe recuadro, Hay una serie de tres puntos. He'i upépe mba'eichaite pevépa iñimportánte ne ména térã ne rembireko. Mario. Debe tener nuestra esposa o el esposo, ¿no? Que es algo muy importante. Pero también nos muestra, por ejemplo, que la amistad con Jehová tiene que ocupar el primer lugar en los matrimonios, bueno, y en todo hermano, ¿no? En todo que sea miembro del pueblo de Jehová. Dice, jamás seremos desleales a Jehová por complacer a nuestro esposo o esposa. Y nos muestra lo que pasó ya en el primer matrimonio, ¿no? Sabían bien, Eva sabía bien que no tenía que comer del fruto, fue engañada por Satanás y comió. Entonces después fue y se lo llevó a su esposa. Adán ya sabía bien lo que Jehová pensaba de esto, o sea que no fue engañado, sino que por complacer a su esposa, darle el gusto, fue desleal a Jehová. Y bueno, después vinieron todas las consecuencias. Ahí está. El punto muy importante. A ver, punto 2, mba'e ochuka ñandéve. Okay. Jehová rire ou después ñane ména térã ñane rembireko he'ihaguéicha Génesis, no? Oiko ñandehegui peteĩ. Peichaite. Ha heta vése umi apytépe oĩ jepi ñane familia orrekería a veces tiempo, responsabilidad osurgi cosa. Mba'éicha ñanepytyvõ pe punto 3 upépe explicaba. Humberto? Sí, primera de Timoteo 5, 8, ñanderesape'a he'ikuévo ñandéve de que primero responsabilidad oĩva ñande róga hína, ñane rembireko, jarekorõ ñande ra'y, ñande rajy, ñane familia póntape. Si bien ndajadescuidamo'ãi ñande túva, ñande sy, orekórõ ohasa asýrõ hína alguna responsabilidad, pero ñantende de que péva peteĩ orden secundario ma otopa. Ndajahejamo'ãi de lado ñane familia-pe, japerhudika chupekuéra, jabeneficiaséo familia ñande túva, ñande sy, o inclusive ñane hermano carnal-pe oñe'ẽ hína, o inclusive espiritual-pe congregación otrata ñave ñande ñamotenonde'arã ñande familia-pe. Péva Jehová ojuvre ñande. Peichaite. Excelente. Entonces jahecháma ko'ág̃a mba'e mba'épa ikatu jajapo jahasávo tiempo oñondive ñañemag̃uive hag̃ua ojoehe. Péro osurgi jave peteĩ problema, mba'épa jajapo va'erã? Upéva pe siguiente subtítulo he'i Pesegíkena peñemoag̃ui ojuehe ijetu'u jave, párrafos 14 ha 15. Ména ha tembireko iñimperfékto rupi sapy'ánte ijetu'útante voi hendivekuéra. La Biblia he'i voi umi omendáva heta iprovlemataha. Ko téxtope oñeñe'ẽ umi provléma orekóvarente voi entéro omendáva. Peichagua provléma oñepresenta jave, umi matrimónio omba'apo va'erã oñondive osolusiona hag̃ua pe provléma ha ani hag̃ua oñemomombyry ojuehegui. Mba'érepa? Ñapensamína ko ehémplore. Peteĩ edifísio iporãva ha iñimportánteva oñepyrũramo oñembyai, la ijára ojapóta la tekotevẽva guive oarregla hag̃ua. Upearã ogastámante va'erã hese heta pláta ha heta tiémpo, ikatu voi unos kuánto áñore. Péro mba'érepa ojapóta upéva? Pórke chupe g̃uarã upe edifísio iñimportanteterei. Upéicha avei ñane matrimónio iñimportanteterei ñandéve g̃uarã. Enterovévante voi ningo ñane provléma jepi. Umi matrimónio ojogueraha porãitereíva jepe sapy'ánte ojoavy avei. Péro ikatuháicha ojearregla pe edifísio oñembyaívare, perdón, oñembyaíva, upéicha avei umi matrimónio iprovlémava ikatu osolusiona umíva. Upéva ningo ogueraháta la itiémpo ha mokõivéva omoĩmante va'erã ipárte. Péro Jehová ohechávo oñeha'ãha hikuái ha osegiha oñondive iprovlémaramo jepe, ovy'aitereíta hesevekuéra. Upéicha umi omendáva ohechaukáta ojoayhu ha ojorrespetaha, ha avei orrespetaha hikuái Jehovápe, pórke ha'e voi omoñepyrũ va'ekue pe matrimónio. Párrafo 14 y 15 he'i umi omendáva iprovlémaramo, mba'érepa oñeha'ãmbaite va'erã osolusiona umíva. Omombe'u peteĩ ehémplo. Sí, ¿verdad, ñane hermano? Che mando a mí nde por favor. Kevin. Kevin. Ñaime consciente que oñepresentáta problemas he'iháicha Primera Corintios 7:28, umi omendáva ohasáta situaciones ijetu'úva. Ha pe ejemplo omoĩva ko'ápe iporã, he'i ikatu oĩ peteĩ edificio iporãva oñepyrũva oñembyai. Pe matrimonio avei ikatu oñepyrũ porã, pero con el tiempo oñepyrũ oñembyai. Mba'e la jaguerekótava en cuenta? Malaquías 2:16 he'íva, Jehová ndoipotái jadescuida pe edificio, ndocha'éi pe divorcio rehe, entonces upévare ñande ñañeha'ãta ñamantene hag̃ua pe edificio térã pe matrimonio toiko la oikóva. Ha upearã tekotevẽta tiempo, tekotevẽta energía, ha péicha ñañeha'ãmbaitéramo ikatúta ñamantene pe matrimonio en pie. Péicha, excelente. Ñañeha'ãramo jajapo upéva mba'e jahechauka hína. Belén? Claro que jarrespetáta Jehovápe, porque ha'e omoĩ el arreglo ha omoñepyrũ va'ekue pe matrimonio. Incluso che llama la atención porque dice que taha'e ha'éva la problema jaguerekóva oreko solución. Entonces ñande mismo depende upéva, ¿no es cierto? Ña ñamboyke tiempo, esfuerzo y toda la, la artillería espiritual ikatu haguéicha ñanesalva. Eso, peichaite. Ñaanalisamína ko'ág̃a peteĩ principio iñimportánteva ikatúta ñanepytyvõ isério jave la problema, párrafo 16. Oiméramo ne provléma hína ne matrimóniope, aníkena pya'e voi epensa pejeseparávo. Upéva rangue epensamína ko pregúntare, Mba'épa ikatu che ajapo roñemoag̃uive hag̃ua ojuehe? Estudia mba'éichapa he'i la Biblia ikatuha jahechauka jajoayhuha ha epensa ikatúpa emehora umi mba'e he'ívape Primera carta a los Corintios capítulo 13, 4 guive 8 peve, parte A. Epensa rangue mba'éichapa ikatu ejedeha ne ména térã ne rembirekógui, epensákena mba'épa ikatu rejapo pejoayhu jey hag̃ua. Eñekonsentrákena umi mba'e nde ikatúvare ejapo peñemoag̃ui jey hag̃ua ojuehe. Iñimportanteterei avei ejerure Jehovápe tandegia, einvestiga la he'íva umi puvlikasión, umi vidéo ha ejerure ajúda umi ansiánope térã ótro ermáno ijerovia mbaretévape. La Biblia he'i umi matrimónio ojoguaha peteĩ pióla mbohapy isãvape, ha umi mbohapy apytépe Jehová ha'e hína pe iñimportantevéva. Upéva umi omendáva ojapóramo la ha'e oipotáva, imatrimónio imbaretéta. Ñamoñe'ẽmína Primera a los Corintios, capítulo 13, versículos 4 al 8, parte A peve. Silvia, por favor. Ciencia ha imba'eporã, naiñenvidiósoi, ndaijejapói ha noñembotuichái. Pe oporohayhúva ningo oñekomporta porã, nopensái ijehénte, ndaipochyreíri ha ndaipy'arói, ndovy'ái umi mba'e vai ojejapóvare, síno ovy'a. oikuaaukávo la verda. Pe oporohayhúva oaguanta entéro mba'e, osegi oguerovia entéro mba'e. Siémpre oreko esperánsa ha ni mba'evéicharõ noñentregái. Pe mborayhu núnka ndofallái, péro pe podér Ñandejára ome'ẽva umi héntepe oprofetisa hag̃ua, oñe'ẽ hag̃ua heta idiómape ha oikuaa hag̃ua heta mba'e umíva opáta. Gracias, Mante Silvia. Entonces, ohechaukahaicha primera a los Corintios 13, 4 al 8. Mba'épa ikatu oipytyvõ umi matrimonio orekóvape umi problema isério? Ikatu jareko en cuenta pe ilustración avei. Oĩ peteĩ recuadro. Rafael. Jehecha ko texto pe mborayhu ha umi principio oĩva la Biblia ikatu oipytyvõ umi matrimonio. Ohechaukaháicha pe ta'anga, no? Pe matrimonio oñemongeta porã, pero oĩ adelante la Biblia ha pe folleto, la familia ajépa, así que ha'ekuéra ndaha'éi que solamente oñecomunica porã, sino que oguereko en cuenta Jehová. Claro. Aquí un punto claro. Ismael. Oñepyrũ aja upe versículo ipe oporohayhu ipaciencia ahí ajépa. Ha upe upearã ñandeguahái upe párrafo eñeconcentrákena umi mba'e nde ikatúva rejapo peñemoheg̃ui jey hag̃ua ojohue ajápa. Opa la iñimportantevéva ha ogustáva aja Jehovápe. Mba'érepa ke pe mborayhu ajépa pe paciencia ndaijejapói he'i ha neñenvidiósoi. Ha upéichape ikatu entéro mba'e opytanga oguechauka ñakomentáma hag̃ua. Ja, ja, siempre Jehová ome'ẽ ñande la guía, ha'e upe iñe'ẽ ha upéi ñañekonsentra ikatu hag̃uáicha ñasolusiona entéro mba'e oĩ hína ikatu hag̃uáicha ikatu hag̃uáicha jey oñekonfia ojohe ha jasegi adelante upe Jehová oipotaháicha. Péicha. Matías. Pe ta'anga jahecha que pe hermana que una cosa, pero amalisia ndoguaiterei, ¿no? Que una cosa seria, ha pe ména ojagarra chupe el hombro, no sé, taníkena, tranquilo, pago mía, pero a veces la conversación osurgió upéva, ¿no? En el folleto, pe folleto Una vida familiar, son lecciones cortas que están programadas para que uno le pregunte al otro qué piensa de esto. La lección 4, por ejemplo, está el tema de el dinero mía que surgí problema, vaya a tratar. Entonces es importante pe párrafo y una parte que va a po nde, ¿no? O macanerita nde katu Entonces ñande como cabeza y con la información mía, hay que llama, epa pensa pe ñande rembeko. Yahenduka, o pe por ahí tirita, porque ya po por api matrimonio. Peichaite. Joel. Así que pe error tuichavéva ikatúva jajapo como matrimonio oĩ jave algún problema ha'e ñañemomombyry ojohegui. Upépe la ñañakãrama hatãve va'erã Jehováre, jahechaháicha pe ta'angápe, oĩ jehecha pe triple cuerda, ajépa. Pe ména, Jehová, Biblia rupive, ajépa oĩ hína pépe, iñe'ẽ rupive ha pe tembireko. Así que katuete jaactuáramo upéicha, he'iháicha Eclesiastés 4:12 ikatúta ñandepu'aka oimeraẽ mba'ére. Claro, peichaite. Ajépa. Jehová ome'ẽmbaite ñandéve la herramienta necesaria ikatu hag̃uáicha ñasẽ pe situación-gui, jareko hag̃ua éxito. Así que ñamoĩmante va'erã en práctica, ajépa. Excelente, muy bien. Jaleéta ko'ág̃a pe último párrafo, párrafo 17. Jehová oipota entéro isiervokuéra ovy'a, umíva apytépe umi omendaséva ha umi omendámava. Upéicha rupi oiméramo nde ha'e soltéro térã soltéra ha epensa hína emendávo, eiporavo porãkena la ne irũrã. Oiméramo remendáma, esegíkena ejapo la ikatúva entéro peñemoag̃uive hag̃ua ojuehe. Ha oñepresenta jave umi provléma, ehejákena Jehová tapenepytyvõ pesolusiona hag̃ua umíva. Rejapóramo ko'ã mba'e, ikatúta edisfruta nde rekove, ne ména térã ne rembireko rehayhuetévandi. Muchas gracias, Nando, la excelente lectura. Entonces, párrafo 17 he'i mba'épa oipytyvõta umi omendasévape ha umi omendávape ovy'a hag̃ua. Amén. Que ñande mismo ñaikotevẽramo o jahejáramo ha'e ñandeguia, jarekótaha iguía ha ñanembopy'arorýva ha'e ogustaháicha. Ha upevarã ñaikotevẽ jacultiva pe cualidad humildad mental ha avei ñandepy'aite guive jajapo umi ha'e oipotáva ikatu hag̃uáicha jahasa porã ha ñakumpli umi el papel que nos corresponde ñandéve g̃uarã cada uno, esposa, esposo, familia, y así jaguereko en cuenta siempre Jehovápe. Peichaite, Humberto. Jehová oipota javy'a, ajépa ha'éngo peteĩ Dios ovy'áva ha ome'ẽ ñande ko'ã ko oportunidad upévare he'i nde soltero-rõ hína epensa porãkena, eiporavo porãkena ko'ãichagua información-ngo hi'utileterei. Ha ñande ñamendámava oservi ñande ñañeporandu hag̃ua mba'épepa ikatu amba'apove hína oĩrõ peteĩ situación oapeligráva o ñanemokangýva ñane matrimóniope. O sea que iporãiterei peichagua artículo porque upéi ikatu jamoĩ en práctica ikatu hag̃uáicha javy'a ñane matrimóniope. Peichaite. Así que bueno, ñag̃uahẽ oka ko púntope, mba'épa peje chupe japorã peteĩ breve repaso ñanemandu'a hag̃ua umi punto iñimportánteva ñaaprende va'ekue. Pe primer porandu he'i ñande mba'éichapa umi soltero ha soltera ikatu oelehi porã iñirũrã. Mario. Sugerencia es ser observador o observadora, ¿no? De ver cómo se comporta el hermano o la hermana ante distintas situaciones, cómo reacciona ante las dificultades, cómo se comporta con las demás personas. O si no, también otra de las opciones que era preguntar a otras personas, ancianos o hermanos más maduros, de cómo es esta persona. Todos estos consejos son muy buenos porque, ¿qué va a pasar? La persona con la que se va a casar va a ser para toda la vida. Péicha, excelente, Mario. Porandu mokõiha he'i mba'épa oipytyvõta umi omendávape ha'e hag̃ua oñoamigoite. Belén? Claro, ápe jareko el, el recuadro, eh, algunas herramientas ikatúva ñanepytyvõ, he'i pe folleto hérava Ikatu revy'a ne familia-ndi, la serie de videos umi ovy'aséva imatrimonio-pe, umi artículo ayuda ifamiliakuérape guarã ha pe parte oĩva JW Matrimonio ha Familia. Peichaite, excelente. Eh, Jael. Avei jaaprovecha opaichagua oportunidad ñaime hag̃ua oñondive, jahasa ñamombe'u hag̃ua mba'épa ñapensa, ñañandu ha jaheka momento jajediverti ha ñamba'apo Jehová servicio-pe avei. Eso, excelente. Ha porandu paha he'i ñandéve, mba'épa oipytyvõta umi omendávape osegi hag̃ua unido oĩramo iprolémarõ jepe imatrimonio? Arnaldo. Pe párrafo 16 oñepyrũ que no es una opción alejarse mutuamente y terminaba con el texto de la triple cuerda. Así que jaguereko va'erã en cuenta que siempre escucharnos y tener en cuenta el consejo de Jehová es que va a fortalecer esa cuerda del matrimonio. Peichaite, excelente. Muy bien, hermanokuéra, heta consejo iporãva ñaaprende ko este día ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha día a día ñañemoag̃uive ojuehe. Ha surgíramo jepe problema, jareko todas las herramientas necesarias ha la, el apoyo de Jehová ikatu hag̃uáicha ñasoluciona ha ani ñapermiti mba'eve ñanemomombyry ojuehegui. Así que gracias mante enterotéape pene excelente participación ha pene comentario rupive avei. Ñamohu'ã hag̃ua ko ñane reunión, poromokyre'ỹ entérope, ikatúramo ñañembo'ymi, Péicha japreparáta pe purahéi número 132, ñamboty hag̃ua ko ñande estudio hérava Che irũrãmi Jehová ojapo. Oĩ basado en Génesis capítulo 2, versículos 23 y 24. Ha upéi ñane hermano Joel ñande dirigíta en oración. Ore Ru marangatu, nde reiméva yvágape, ha'e peteĩ privilegio iporãitereíva oréve g̃uarã este día roñembo'e ne renondépe. Gracias Jehová ko privilegio roguerekóvare. Romomba'eguasuse nde réra roipota oñembotuicha entéro mba'e rojapóva rupive. Nde ha'e hína pe ijojaha'ỹva ha upévare rohechaukase Jehová umi decisión rotomáva rupive. Gracias Jehová ko reunión porãite nde reme'ẽva oréve, orepytyvõva roseĩ hag̃ua siempre ore fiel ndéve oiko la oikóva. Avei mba'eichaitépa umi omendaséva ha umi ñamendámava ikatu hína rogueropu'aka umi problema, umi situación ijetu'úva jahasáva hína. Orepytyvõmína Jehová ikatu hag̃uáicha ko mba'e roaprendéva ha ore oremandu'áva avei, rojepy'amongeta hese roho ore rógape ha pe iñimportantevéva avei romoĩ en práctica. Ebendesimína Jehová entéro hermano congregación Rosario Guaraní pegua, hikuái ningo oñeha'ãmbaite hína ifiel ndéve, oñeha'ã ojapo la ne rembipota, jepe sapy'ánte ijetu'u umi situación ohasáva, hikuái ndomboguejýi hína la ijyva. Eseguína ehovasa umi anciano, siervo ministerial, precursor ha entéro puvlikadór. Jaikuaáma Jehová ke sa'ipaitéma ofalta hína ikatu hag̃uáicha nde remyatyrõ entéro mba'e ivaíva oĩva ko múndo. Rojavýramo ne renondépe, por favór Jehová oreperdonami. Ko'ág̃a rohokuévo ore rógape, avei rojerure ndéve oreprotehemi hag̃ua. Ndaoreresarái avei Jehová umi ermáno ohasa asýva ambue tetãme, umi ermáno Venezuela pegua ohasa asýva hína, roñembo'e hesekuéra ikatu hag̃uáicha reme'ẽ chupekuéra pe konsuélo osẽ hag̃ua tenonderã gotyo, pórke ndaha'éi fásil hína la situasión. Ha taha'e ha'éva la ohasáva jaguereko pe esperánsa porãite amo gotyove. Ko ñembo'e nonog̃uahẽ ore rupive o ore rupive, sino nde Ra'y Cristo rérape ha hérape ore ndéve. Amén.